Jua tu, jua iko, jua iko. Lah ado yo, parak den. Parak ko ah. Ah, lah tanam-tanam lado den di pasa bagai kan. Ah, den jua ka pasa tu ah. Tanam lado kutu bagai. Ah, ndak ado doh. Woi! Woi. Lalok doh. Ndak ado lalok ko. Urang mangecek. Eh, ya, leh. Dedek gitu orangnya, Baba, butuh kasih sayang. Halo, Darin, ya. Eh, nak do. Aing ka dimasak, ah. Lagi nak do bagai. Ado abih dari rumah. Sabun abih. Den ka mancuci, antah ajo alah ka den cuci. Pitih nak do tabaok. Ini punya kata kamai. Gaya ko manyanyalang pitih ka urang, tadi dapek, tadi indak. Den caliak lah, ndak dapek dek den pitih, caliak lah. Den usia tagaan, den campan sado baju. Usia tapi apo? Caliak. Untuang den makan ajo 4 ari, yo, den caliak badan den lah kurih karempeng model ko. Tunggu kama lah. Caliak lah, dapek den pitih, caliak. Usia tagak ni. Ini tambah ngambuan, tapi amak. Mak. Eh, malah cari pitih lah, oi. Ado pitih ko maca tu turu ko pulang. Nyampok lah suai liak. Ah, cari pitih ko. Hei. Mahal cari pitih lah ko. Hei. Asa tabang asoi tu. Asa tabang asoi tu beko baliak ko. Hei. Ama cari. Asa asoi ko tabang. Maliang beko masuak panjaro lo. Asa tabang asoi ko. Tabang lo asoi ko. Eh, mandeh. Ca. Ca. Maca. Ada. Kalualah asoi Uda tu, Ca. Ah, tu. Iyolah. Kalualah asoi tu, bialah, cabuik lo dah lai. Ndak baa doh, ndak makan baiak, ndak baa doh, ndak baa doh, ndak baa doh. Puaso, puaso, iyo, ndak baa doh, puaso, puaso, ah. Tadi ama bok gulo. Bok gulo. Iyo, cabuikan kopi. Dek, iyo sayang adek ka Uda, yo. Sayang warna apo? Sayang, yo. Tai! Tai! Eh, sialah, yo. Eh, dah. Eh. Ma dalam tu? Hah? Ma dalam? Ah, biasolah, deh. Uda tu ndak tahu mangalo lah awak, eh. Apo tu, dah? Bah, Rajim lai dapek? Dapek dah, dah. Nyarengek bini Rajim biro. Iyo tu? Iyo. Tu jo urang rumah bae dia. Eh, kau nak bahar dah, untuang lai Mak Maca pulang tang kamari singgah. Alhamdulillah. Eh, bawa gulo je. Iyo, iyo. Jadi, lai ndak jadi dicampaknyo asoi tu doh? Indak doh. Duo dah. Eh, so makan teh manih siak lu. Makan teh manih? Oh, makan teh manih kanyang paruik 5 hari ni, yo, teman. Eh, dah gulo kan banyak lai, bawa sakilo lah bawa gulo. Yo, tapikia-pikia ajo tak ya dah awak kan. Iyo dah. Tu dia awak jalan ka siko kan, ko baba je. Ni ndak dapek yo jo Rajim tu, tu. Tak, Rajim tu suruah ka rumah tu, ni takama je. Lah sorobok lah supia tu. Gayanyo jo. Ah, ini, nolong. Tu? Bini nah. Kalau ndak salah dah, Tai, eh. Hah? Itu tu bini kaduo tu mah. Memang pitih ka pitih se pangana yo. Bini mudo lah. Iyo, bini mudo. Gapuak yo, mau didorong, mau badannyo. Nah, itu. Onde. Kalau bini kaduo Najib tu mah elok bana, apo Mas Tai, yo? Patuik lah dah tu, nyanyak Najib dinyo, badan sode itu tu. Yo, caliak lah, Najib tu kan disuruahnyo malap-lap oto se nampak dek awak, yo kan? Takuik Najib nyo tu mah dah. Alai. Lah model itu lo nasibnyo tu mah, Mas Tai. Oh, naruh tu mah. Yo, baa lo ndak karok, Mas Tai, Mas Tai paralu, kan? Iyo. Payah se Najim ninyo tu mah, yo. Patuik ari tu, wak minjam pitih 10 ribu, Mas Tai, ndak dapek doh. Dapek lah. Ndak ado doh lah, kalua dompetnyo, kan. Oto tigo kah, dompet ndak ado isi doh, 1.000 ndak ado. Oh, iyo. Urang lah laruk. Barati yo, bini micik pitih sado mah. Jo bali oto misalnyo biko 40 juta, eh. Ado agiahan ka bini sado, kan? Takuik bini tu nak. Nah, kalau model itu tu yo takuik jo bini lai. Tajua oto 100 juta, paliang 10 ribu, bali rokok sabatang lagi ado jam ko. Biso di kadai tu. Ini satangah. Ini satangah. Utang lo ko tu. Minta pitih bini lu. Baru antan ka kadai tu, bayia. Oh, tahu dah. Udah lamo nak saroboknyo kan. Iyo. Judahnyo apuiknyo. Iyo, dah dek mancaliak oto tu banyak di rumahnyo, Mas Tai. Oh, ko banyak pitih ko mah. Apo sudah, ka pai waktu tu nak pinjam pitih, pinjam pitih, agak 10 lalu lah, Jim. Dikaluaan dompetnyo kan. Tah, isinyo. Heeh. Iyo mah. Takuik bini dah Jim. Oleh heran capek perubahan dah Jim tu kan. Buek salah putiah-putiah. Nanti mungkin di rumah mungkin ya. Iyo. Bantuaknyo yang lai di lua, di dalam tabahnyo dalam rumah tu. Seharusnyo, Mas Tai. Model Dajim tu, nyo kan pernah Mas Tai bantu kan. Harusnyo diusahoan tu, ndak saketek, ndak banyak saketek lah kan. Ko ndak ado doh. Ado, nak bisanyo, ko ATM mah, ko nak santa ATM lah, ko nak bisanyo langsuang. Iyo. Ti bisa jadi bini macam pitih tu dah. Gaya se dek Dajim mah. Gaya se. Nan pitih urang rumah. Oh. Rancak mano pado awak ko lai, Mas Tai, dia lah susah-susah mereka, eh. Cuma awak, urang rumah awak lai akur-akur se kan. Iyo. Awak nak basyukur nah, Mas Tai lai lah akur jo urang rumah. Lain dah. Dia lah, Mas Tai lah. Taubek di gulo tu. Iyo, lai taubek di gulo tu kan. Gulo se si paruik ni tu. Lai bacampur jo teh dah. Campur teh. Iyo. Pakai aia putiah ah? Dah, kalau apo lah teh manih, pakai gulo. Ndak pakai aia putiah dah, ndak pakai aia angek dah. Aia angek. Oh. Ayolah. Ari dah. Oh, ari lah ka magrib bantuaknyo. Dah. Alah, Mas Tai. Iyo dah. Elok-elok lah jo urang rumah, Mas Tai ni. Iyo dah, makasih dah. Rajin-rajin se lah, lai. Ka karajo ka sawah. Awak se ko ka sawah se karajo awaknyo. Iyo dah. Ndak sayang jo urang rumah mah. Yo, kini lah, lah sayang jo. Lah. Nah, iyo, Mas Tai lah. Iyo dah. Yo, Mas Tai. Yo. Wah, konyo. Eh, lamo nan dah. Hah? Hah? Ado puta-puta yo, bos iko. Jalan ajo. Ko pitih banyak ah, tapi salang-salangan je kawan tu. Salang lah pitih lah deh. Ayo lah malari ari ko ah. Baru pulang dah lo. Ndak ado, mah. Ndak sok-sok sultan gaya dah tampek urang doh, sok-sok manyalang pitih, pitih, pitih den. Ah. Sok-sok sultan lo gaya dah manyalang pitih. Ado je pitih den lai, salangan ka urang. Padahal baitu bana tu. Tu sia kawan tu, lah dimberang-berangannyo kibo siko. Ah, berang lo nyo. Eh, amak den lo yang dipanggia nyo. Alah. Alah, lah tu, salang-salang je pitih ka urang. Nak biak sado juo rumah ko bagai ko, ah. Aduh, lah main nyaman. Cari pitih se payah. Sok kayo rayo gadang lo gaya dah lai. Eh, inyo batang maibo tu baa lo lai kan. Maibo, maibo, dak ado cito doh. Den pitih, pitih den, basalang-salang ka urang. Usia dek bini lai. Bialah nak diusia dek bini yo. Salahnyo manga ni nak bakureh. Pado baitu, dulu piak nak baitu, dulu elok urang piak. Iyo, elok den ado lo batihnyo dah. Lah, sakali duo kali nyalang ndak masalah doh. Ako lah tigo kali, lah ka ampek kali lo lai. Nyalang manyalang taruih ko mambayia ndak baa doh. Mambayia entah ko lai dibayianyo ko dah lah daging pitih ka den doh. Lai dibayia, ndak bayia dah mah. Salang pitih den, onda den bajua. Salang pitih ka urang tu liak. Ndak ado. Ah, jua tu, jua iko, jua iko. Lah ado yo, parak den. Parak ko ah. Ah, lah tanam-tanam lado den di pasa bagai kan. Ah, den jua ka pasa tu ah. Tanam lado kutu bagai. Ah, ndak ado doh. Woi! Woi. Lalok doh. Ndak ado lalok, urang mangecek. Eh, ya, ah, leh. Amak yo lalok. Dangan urang mangecek, Tek. Lai, lai. Lai, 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 kita kadangan tadi tu. Sagalo, sagalo, sagalo ka disalangan ka urang lai lah. Ih, dah wan, ha, eh.